Эй, баса, жерінен ақчасын бүгін жықылар алады біле? Ола. Как раз қамықтығы қарыздың ақчасын түліп қойлы? Дағы деле қарыстар бар бұл. Конечно, алар свадьбаға деп кредит алған ба шоны. Жауатты. Елі картыж мен алып шып кеткенсің ғой. Оша есті елі машына менен алып кедейлі қыс болтысың да. Тұр, әй! Әй, нормалілесің ғой! Ағай, бұл не ұлған ғары? Жәмінде студент болсам әлі қолынан ешті келбейтті ойлы отамын. Сен мені қорқытпай қал? Қорқытпай әлім. Ал немен қорқытам? Білбейм, не қорқытам. Барып түрлі түріп салбайлы. Башына секіріп қолыңға дұғым жетпей. Сауыз бағай. Сен айтып отпадың мүлі, ағай, зачет қойсыңызды мен айылға кетем деп. Ертен кетмей ол қалым, ағай. Амалады, шыш пәйлі кеттен шоу. Байхан, бұлар аяғына шыққаны қалды оқшайды. Шағырдан кетпесек болды. Анан қачып жүрер өз бата. Мен мұны башқаша шешеміз бала. Байхан, азыр заман башқа. Азыр білесе қылайын да сіңілі телефондарын алып шығып тартам сай. Ей, бәрі жақшы болсын, сөйлеймін десек те екі балалы болмақсың. Просто майор алғаннан кейін жөні көп кісілермен сөйлесіп қалғым дейсің. Сен авария болды деп ұққаннан бір шет сүйініп, бір шет жаман кейдім. Неге сүйінесің? Баяғы қар салып бар мұны, ошоны бербей қалдым ғой дедім. Бері қарач. Дайым әлі мотордың майы мен жіттан жүсін. Азыр болса женский духи мен жіттан тасын. Женский машина жасаң мотор женский жіттан ауып.